aho uri kuravugira urahazi aha ni mu rugo rw'iwanje rero akariro gake na fire kuko nupromoka uraza guhasiga gatwe igihe giheze ni kirekire nari narasenze Imana ngo sinze nongere aya maso yanje kongera kukuta ijisho kandi ni naragubwiye ati ntuze wongere gukandagiza ikirenge jewe ahantu nzoba mpagaze ariko ngaho no munsi urahakandagiza ikirenge arize ndakumerera nabi ibyo wankoreye urabizi sinubwo ndabivuga urabizi rero aba bana nimba magomba wanteye wewe ariyo nawe wabateye bana muragowe sinarinzi neza sinari ndabizi neza ko ari umubyeyi muvuga sinari ndabizi uyu ni njyajya uyu wewe ndakuzi cyane kandi bihagije hanyuma rero Jerome uyu mubonye ni nka so wavyumvise ujya musina yakubashe igihe cyose umubonye uzobona ko ari so na kareso ni mudini yari uyu ni so wawe unasi jambo rya nyuma ngaha muri urugo wavyumvise kandi nibaze ko ntazoguma asubiramo hama nawe uri kunyoza ungi inzara wabonye ko afite umubiri w'ikaradashi wabonye ko afite umubiri w'ikaradashi wakintoze yawe Dia, mutitonze mwebwe. Hamwe nawe kiguma. Reka manda kuje kumunga. Ngaho. Jam. Reka manda kuje kumunga. Subira ungwanye. Subira uvuge ko nkubita. Subira uvuge kutavuga. Wiyemera gusangura umugabo nk'uru rugo. Subira. Imbere. Vamos, umviza mwese muvenga mufukamye ushika hariya. Sigendaga n'umukunzi wanje. Nyarutsa mugende mufukane. Genda. Shamwebwe. Muzombo nicondi. Sindashika kubyo nshaka. Ariko nabana bamvuga. Ibi ndabikoze kubahisha kuko uri serugonga noneho waramaze kuba serugonga Sheri nukuragerageza kubinyereka kandi ndabibona kandi uramuha agasuzuguro sibyo hamabe haki nagumana gusabura kinkorera urazi ikintu ushaka kujya mwana wa umujane kwasi hama nandi tibanira karamata sibyo bebe tezoriyo twabyaye twebwe sibyo Sheri uno mukino kigoye ariko kubera ndakuba nzobikora Sheri ahubwo nyene nanakantu warose kujya tsabe tuje kwivuna umusasi Sheri kibaho nikobura Wow. Nagurishije umuceri. Ahubwo reka ndabe tugende tunashatse twirarire. Mushinga ntaye nokuri turagusabye dufashe turashonje kandi burya turafite n'ibibazo byinshi
mama wacu yarapfuye kandi naho yari ahari burya novuga nta nico novuga ati nawe nta nico nyene yari adufashe kubera yari impumyi nta na kimwe yakora twese nitwe twarindira kurondera uwo mugabo dusigaranye na ntuzena na mamdogo niwe atureze ubwo nawe nyene tubayeho neza aguma turyagagura anatugaburira nukuri turashonje tumaze iminsi 2 tutarya nimba n'utwo turose tuguma tugenda dusegerereza naho twaciye ngaho turasaba baratwima ukuri rero turakwinginze dufashe nk'umuvyeyi turabaswe ko tworonka n'utwo twaba turagira tuba turifashisha basi turako ryorenga ukuri mwamukoze cane je n'ukuri nawe woca uduha basi ibikorwa dukore nta ngorane twabikora ngo dufashe imfungurwa zokoze nukuri Imana izoguhezagira twe mamdogo wacu adufata nabi turagutakambiye tugirira impuhwe nukuri birateye ikigongo kubona abana nkamwe mumaze kugera aho mugeze mufise ibibazo nk'ibyo numvise nta kibazo jima nta tuntu duke yampeza gike reka ndabico ndabakorera Hano hariya hose ndaberetse tuza kuharinda neza aha twe tuzokurindira ibi bido byose bizozana byo turakubita indirimbo dusekura ugwama rube gwishi inyoni zikinye aha twe tuzorinda aha umuceri ntaribi ubu byumva nawe wenye ntazowenda jenye uriya muhungu hari umuntu uriya muntu hagaze hariya no muzociye na hariya hagaze ukubita hariya we ntabwo ndagufise kuko ndagifise kwa kagapeta ka bewe ko nakubwiye amadrede yakure kwe kutayakuye turazi ko nakunda gukoresha abantu bafise amadrede bantera ubwoba gose usanga ari abantu warumogi abantu watabi usanga ari n'indaya ubaye akazi baca bakwiba undi munsi nzogaruke ngaha kurawe ingene akazi aho mukagejeje sanga amadrede wayakuyeko ubundi bwo gutayakuyeko oya sinzoguhemba kabisa kandi je kindi naco nkunda sinkunda abantu baza barantelefona ngo boss ngo turunkira amafaranga oya je nkoresha abantu bafise indero ataramwa n'ubusara bwayi ku munsi baguma gutelefona ngo mpa amafaranga nkene umuntu andondera ukwezi guheze abaronda muhereza amafaranga yiwe umushahara je izi direde navuze ko nagomba ndazikure ariko nace ndazisiga amabige ne kugira abanza atagate urabona naciye mpura n'imyaku cyenda vyimba ibidunduri nyamba byatuwe niki urabona aha ikidunduri ino nturaba urabona ubwisobwo bwo bwaranokeye bwaranokeye kubera bige nasiza ahubwo n'ibirozi nisize sinzi ngira abandi nesi hega niyo mpamvu menguriki yabo wewe uza wisiga ibintu uwo ufise urusura waba wacitse iki yabo oya we nawe ndikiyabo mve boss ibintu atanguye ngo ndikiyabo ni ibintu byanshikiye nanjye sinjewe asa ni kari boss muga ndaza ashatse yobo gukuru ndabira boss urambone je uyu sindimaza ko nakadazo gashobora uyu utuma kama je ndakikorera je nyene we raba waka kwifuka raba uje sindimaza ko nakadazo gashobora je kame ndakikorera je nyene mushahara yohembwe je ucumpa je ndawitwari je no bishobora kwe uyu nabyo ushobora boss dog umvise mwana ndakubwira ndiko ndaguhanura suko mba ndakwara aho rero nahantu toshobora kwinjira ngaha ukaja gusaba ijambo no muhiri wanje sindagukeneye ntuzoze utabona utimosheje ngo ubikure ntuzoze ariko boss ariko arambeshera we nakaka ndi twakora hajya ntuzi we ko aguma kantana naho gukora ukaguma wigira byinshi umviza ndababwira mureke kuntesha umwanya uzumanya wo guharira mubwo ndaberetse akazi muzogakora uko nabibabwiye hama ibindi navyo muraza gusigara muri imenyanira mu bintu umuntu agira nico mwuba
ujya kubaho bahiki ntibafise nyina wabo je sindi mama wabo. Mwaje kunteza urubwa mwebwe. Jerome, Diane, bahora babambwira mwebwe ko mwirirwa murasabiriza mu mpango z'abandi. Nkabafata nk'ibijuju nkakurumenga sivyo. Jero, mushaka ndabakira kimwebwe. Ejo muje mwe ntwariye. Dia, ejo muje mwe ntwariye. Alice, chama kenda kuzi cyane. Ntubaze ko je nakwibagiye n'ubwiye cyari kirekire. Ndazi ubube gito bwawe. Ndakuzi ko ariyo mpamvu nkusanga bazi ko je ntakuzi wewe. Yabo basanze handi hantu mu wundi muhana batakuzi bavuga ko aba bana bariko bararengana. Ndakuzi ko wagombye kunigira mu nzu. Ndakuzi najewe nari umugabo bwa ku munwa adari itsina byose ko amfashe nabi ukavata no gitondo umugoroba. Aho uri kuravugira urahazi ani mu rugo giwanje. Rero akariro gakenafire kuko nupromoka uraza guhasiga gatwe. Igihe giheze ni kirekire nari narasenze Imana ngo sinze nongere aya maso yanje kongera kukubita ijisho, kandi ni naragubwiye ati ntuze wongere gukandagiza ikirenge jewe ahantu nzoba mpagaze. Ariko ngaho no munsi urahakandagije ikirenge. Alice, ndakumerera nabi. Ibyo wankoreye urabizi. Sinubwo ndabivuga urabizi. Rero arabana nimba magomba wanteye wewe ariyo nawe wabateye. Bana muragowe sinarinzi neza. Sinari ndabizi neza ko ari umuvyeyi muvuga. Sinari ndabizi. Uyu ni njyajya. Uyu wewe ndakuzi cyane kandi bihagije. Rero ababana nimba ariyo batunze kubyukuri baragowe. Dore ikintu no gusaba nta kindi kintu, sohoka ugende. Ndasohoka ariko imbere uko mvuga ikinzanye manza mugende mwebwe. Sohoka. Umva Bareke. No, uracafisa kadada nkakake. Icyo se cyo kinzanye cy'amajambo. Icyari kinzanye ngaha ni umwana wawe. Nawe rera aho ngejeje narabivuze. Iki? Rera. Iki? Rera. Iki? Rera umwana wawe. Umwana wanjye. Yego. Naramukugije. Aho bigeze nanje arananiye. Rera. Reka none wabaye umusazi neza. Nari narakubariye ko amabu ukora azobira mu bwonko bwawe maze agasanzara, hanyuma ugaturubura ugatanga kugenda ngaha hanze uri gusa wambaye ibara mu bantu. Nari narakubariye utafitanye umwana twabyaranye ryari wewe kuri kurarota ku mutaga. Uyu mushire bariya abagabo batanu nagufatanye ndakeka ko hatabuze muse wiwe, ariko ntuzongere kubwira umutima wawe ngo urote no kurota kugena wandise wuyo. Nta mwana ndabyara n'umunsi n'umwe. Iyo uza gushaka ko tubyarana jewe wari kuba nk'umugore ukambara urufasoni hama nanjye havuga ati ndafise umufasoni. Uri kura mwihakana undi mugabo twabanye mu nzu nyine atari wewe. Urabuze ikindi wihakana shatara amaraso yawe. Wa mugore we, nimba ukunda ubuzima bwawe uzibira uwo mwo muri kwisura yawe ngo numunwa kuko uravuga byivuga uve ngaho kiri mwiza nakubani. Mvira mu rugo ureke kuntera umukoshi, ureke kundurira karoze, ureke kunyibutsa ibyakera byajewe nawe. Nendera kubwiye igihe hose nzokubona nzokumerera nabi. Rero ndogiye kukubona kandi sohoka genda ntaba mubi. Alice genda mu buzima bwanje. Alice rimwe kabiri genda. Alice rimwe gatatu genda. Alice genda. Uze ongere kandi ukanyagiza ubwo mikono ivungo n'amaguru. Uze ukanagira no ngaho. Nzokwica. Alice nzokwica. Urabonye ko ndi nderi y'abandi. Jewe ubundi afise ubwenge. Ya miti wari warampaye Alice yaramvuye ko ndi umugabo muzima. Ndusubire
Data ntacu nsigaranye hanze uzakora cyenyene. Uyu yatanyoye urumogi uyu. Ntacu azigera akora uyu. Jewe reka ngende. Nzogaruka kuraya nyuma y'indwi zibiri hamugejeje akazi. Akaranguye. Wewe ugenda uhere hariya apana kuvuga amajambo jenge gutangura hariya. Ewe. Uracabaho? Cebugya nanzi ko wapfuye. Ariko nsanze imboga mbi zitava ku mutemere. Waruti narapfuye. Imboga mbi hagati yanje nawe ni yahe? Naci wawe. Kukubaza bambwira kuri mu mirima kuhinda inyoni. Nenda ukeneye cyane. Uribuka ko twavyaranye wewe? Twaranabanye. Imboga mbi hagati yanje nawe ni yahe? Naci wawe kukuraba ndakubura bakundangiye no mu bito ngo waje guhinda inyoni. Umviza ndakubwira narakuvyariye umwana yarakuze rero nenda kuzane nawe urere aho ngejeje ndarusha ariko urakwiye no kumpana agashimwe kuko narakurereye kuva kiri muto umwana ntibigeze umugurira impundu ariko rabo bahageze ageze umwaka wa 6 urakwiye kumufasha nka se wiwe aho ngeze ndarushe n'ukuri fasha nawe umurere ivyara ntirigoye nko kurera genda nawe umurere ubuzima bwawe bwose asigaje kwiyisi nene ragerageje vy'ukuri aho ngeze ndarushe n'ukuri nawe rera Alice akabi karatwengwa nk'akeza ariko reka ntwenge ubu ribagiye yuko ukuri kwawe kose namaze kukumenya urazi yuko bambwiye ko umwana we waje umuzanye mufise inda hamukagomba kumunyegekako naramaze kuguhinyura naramenye yuko uwo mwana atari wiwanje atari amaraso yiwanje mutware kwasi we urazi se wiwe ubu rero uhengera haize imyaka n'imyaka atireka ngene ukumbure nsanga yaravyibagiye wewe ndakwibagira wewe sinzopfa ndakwibagiye mu buzima bwanje bwose nzorinda mpfa nja mu kaburi ntakwibagiye waranteye amagorwa menshi ubukene naciyemo nabutewe na wewe ariko ubu urabonye ko ndiko ndanaguka nasubiye kuronka utuntu ndiko ndaronka utuntu ubu uragombye kuza kunzanira umwana ngo nuwi wanje jewe mushirese wewe sinarinzi kuri ndaya igihe cyose twabanye sinigeze menya kuri ndaya ariko ndamaze kumenya amakuru yawe yose ndayafise ndamaze kumenya yuko wewe umugabo mwubakanye umwaka ku mwaka uzatariwe mwubakana uba wahinduye ugumukurakuranya nk'impuzu umviriza ndakubwira umve mu maso ugende ntarakumerera nabi aruzi ngo nzoca mpfa hewe ubu naranagutse narateye imbere sinkiri muri bwa bukene wasigamwo iyi miceri yose ndazi ko ari iguraje ishinga ariko iragutera munoho ugomba ko tubisangira jewe ntituzopfa dusubiranye nimba ushaka ko dusubirana ntituzopfa dusubiranye ndazi nta kindi cyari kikuzanye uje kugira ngo ndakubonura ko no gushima hewe ubu narahuye n'umugore atera imigisha atari we watera imyaka wanteye umukoshi wamukoshiwe ndakubwira mva mu maso umve mu maso ugende uwo mwana umenye umujane kwa se baravuga neza neza ko umwana amenywa na nyina ndazi se uramuzi utari kuravyirengagiza reka kubirenza kuri uko amaso se uramuzi kubita umutima mpembero wibuke se wiwe ariko ntiwibagire yuko ivyo uri kurishimira twabironderanye umenye ko iyo mirima wirigwa uragaragaza werekana abantu ugirane umenye ko ndabifise mu ruhara ushatse wovuga make kuko nawe uri umuntu nimba uri kurishimiza ibi ejo ndibaza nivyanditse ku ruhanga ejo cyangwa uyu munsi byo kuva ko bitimukira handi imirima niri kwira kubuza amahoro umviza ndakubwira uri kuramwihakana ndiko ndabona abantu kweri abisi muragoye umviza ndakubwira uyu ntazonanira kuko namureze kuva kiri uruhinja rawo bageze afite imyaka 12 arakuze Imana yatumye agera ngaho nizotuma gumakura
Diana mahoro. Ko muziranye na musaza wawe muri biki? Sherisi, amagorwa twe dufise urayazi. Inzara kandi gira twicira n'umuntu. Ino musi narise kuza jenyine kubera na musaza wanje yari yumva inzara. Ndakunze urabikidufasha. Mukobwa, nukuri nkuko abikubwiye. Turashonje. Raba basi, nimba ino twamwa mwasigaje. Mudufashe basi, turako tworokora ubuzima bw'uno munsi. Mukoze cyane. Kuko ino mudufashe turashonje. Sherisi, Sa? abantu bikiko mbona bugarije umuryango. Izi ni imfuvyi bari baje kondera ivyo barya nagamanda bari twasigaza saa sita. Ugomba bahe twasigaza saa sita. Yego. Eka wundi Sherisi uri umwana mwiza. Ugomba bahe ibyo twasigaje saa sita. Uzoza uragira umutima mwiza nk'usha mwana. Uzoza urafasha imfuvyi. Gusa rero ico ndakubwiye cyo. Urazi ko inkoko kazitobika isaki ihari. Reka jenze ndabibazaniye.